Osemia ni gobwa luru goja sabanto bagendere kumgania mangana joko genderelia anaso kunyara ko gwachisemi namabaga jowe kinya kolengana ne kyombe kema kantobona nyantura ko community health club obato arege karakia boli tukoria lero maiga yogo twara maigeria seka kiemetenye ne chinsemo icho cha nyanturago ni gobono bate biro na babwatemero belie miyana so kunyara ko bwatirani abantu bonsi abasena boy gona abantu bande eliko nyara ko twara mabaga jowe kinya na kwegenderelia omurikito dipo nasanya na mange Ekyombe kia Nyamtura Community Health Club litukulia lero nigo giatwara omuyiga omonene bukubekirwe chugutwa maiga yokonyora maigerio emetienyi ene yaerire igoro yokomenya okuya na konyora maigerio yogonyora ebitoki ilikonyara gwekinia asebinyoro. Ero twabato omuyiga graduation ceremony muna twasomiwe asemetienyi ene yaerire. Omuyiga omonene twabwata lero graduation and tore no mogoko omonene twanyara ku graduate abanyamemba 70. Tukubwatirana n'ekyombe kigekorwa Rotary Club aiga Kisii gagekorwa Rotary Club of Kisii Central. Ne project ya Nyamtura Community Health Club achora babekero na global health gwetera Rotary Club ne ya beekeeping. One kyombe kiga gakibwata abantu ange 70 bako graduate ritukulia lero egere baso in the next phase ere yuchakia gukwa nano muteneri wekyombe kia Global Health Connections imeye county ya Kisii Margaret Mura ni gaire igoro yekerenge kenene kyogo chaka ebyombe ao bingamunebi ime yorogongo rwa Gusii ritukulia lero igo tuli Nyanturago asengenje graduation ya Nyamtura Community Health Club. Global Health Connections igechagi tibiyombe awa asingenje yo kuba train iguru ya mangana yo goche alafu baadaye bamanya guchaka nande kuba train iguru ya economic empowerment gati y'abantu 52 au banyorira maigirio iguru yo bachenwa sechinka okomenyo kuya na okwenyorere bitoki asobo gimana yanda mange nigo bagokero murubiri yo na gwaka ngambu ya mono. Igo tokobera nelimbi ya mono asoko leta mangana ya maya kandi tokobasaba atomente ayanda amaya bakanyora gutwegera na ntutoba abantu bamandi na ntutosemi abande bibigori bigocha na uchibinyoro binde egere Gusii to erabe komenta nayo nigo Margaret Mura abarigania abantu bonsi wesoke na kwerikia eliogo semigwa chimba chingia chokomenyo kuya asebinyoro amangana beekeeping in beekeeping ngo chitore ko ba chakeri apiary nande apiary that is provision yemetana amona trainings ya beekeeping ntole no mogoko monene asengenjo by tomorrow ngo chitore ko graduate shek group yeito yomo eriga Gusii Nyamecheo Igeno. So we are very happy and we welcome everybody as a Bora to Chakiri. Gona batonete ko ri Gusii Nyamira na Gusii ibyombe mbire Nyamira ebinde Gusii tore bakoma be egasi ne ri twendete gukora tonyoro gochenu oburonge sinyomba cheje. Karibu wageni wetu leo karibu Kuripoteri getaseni kia Ndizi TV kurwase wodi ya Nyamasivi kutoka imeye bunge ya Nyaribari Masaba imeye county ya Kisii. Lietalia Nendipon Asanya.